Membru Parlamentu Nasionál lamentavel ho atitude pesoál saúde sira ne'ebé halo fashion show ho ida-idak nia farda foun ne'ebé iha korredór Hospital Nasionál Guido Valadares. Segunda-feira ne'e, iha plenária Parlamentu Nasionál, deputadu husi bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai, konsidera Ministra Saúde inkapasidade tanba forma grupu pesoál saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi halo fashion show iha korredór Hospital Nasionál ho modelu palku hanesan festa nian. Fenómenu ida seluk mak Ministra Saúde ne'ebé inkapasidade orienta funsionáriu sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi realiza eventu fashion show iha korredór hospital nian, tan fatin asesu ba ema halo movimentu sai fali hanesan palku festa ninian. Inakreditavel tanba ministra inkapasidade ida-ne'e nein hakarak rona pasiente sira-nia halerik ba sira-nia moras, tanba de'it nia fó nia prioridade ba suku farda atu halo uniforme ba pesoál saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Enkuantu Prezidente Komisaun F, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, atuál deputada bankada CNRT, Maria Barreto Gorumali, hato'o lamentasaun ho dirijente sira iha Hospital Nasionál ne'ebé loke fashion show ho farda foun, tanba ospitál ne'e fatin konsentra ba ema moras sira hala'o tratamentu. Ha'u la konkorda i krítika tebes ba desizaun ida ne'ebé mak husi Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu dirijente sira iha ospitál ne'ebá, ne'ebé mak foti desizaun halo fashion show iha ne'ebá. Ne'e fatin ne'ebé mak la'ós halo fashion show, maibé fatin ne'ebé mak atu konsentra, atu haree ba iha moras sira ne'ebé maka iha ospitál ne'ebá. Mas iha parte ida, saida mak sira-nia fashion show ne'e haree liu ba iha farda ba iha profisionál saúde sira, liuliu ba iha ka tuir ida-idak ninia profisaun ne'ebé mak iha, ne'e rekomendasaun ida ne'ebé mak husi Komisaun F sujere para médiku sira iha ninia farda ketak, parteira, enfermeira sira, ho nune'e para bele públiku sira ka pasiente sira, família pasiente sira, sé de'it mak vizita ospitál, bele hatene kedas ida-ne'e doutór, ida-ne'e parteira, ida-ne'e parteira, nune'e. Ne'ebé só ke sira-ninia desizaun halo fali be fashion show iha ospitál ne'e, maka ita hotu la konkorda, inklui ami mós Komisaun F, ami mós la aseita ho situasaun ne'e. Agora, ba fali iha parte seluk kona-ba eviksaun. Lamentasaun hanesan mós mai husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, tanba maske atividade ida-ne'e sira halo ho razaun hakarak introdús sira-nia uniforme foun ba públiku, maibé la nesesáriu ho tempu ida ohin loron públiku kestiona maka'as ho dezempeñu setór saúde ne'ebé sei iha problema barak. Mas lamenta tebes, ohin maka ha'u dehan ona ne'e katak tempu ida ema públiku kestiona hela dezempeñu saúde nian atu halo atendimentu ne'e di'ak, nusá mak tenke halo aktu sira ne'e, nusá la halo buat seluk, nusá la hadi'a dezempeñu sira. Haree CT scan ne'ebé la funsiona, ladún funsiona ho di'ak, haree tratamentu sira inísiu hanesan ohin deputadu sira dehan katak pasiente ida bá ospitál ne'e primeiru nia hakarak presiza atendimentu. Atendimentu ne'e labele demora. Nia to'o ospitál sá tanba emerjénsia, nia husu dehan katak iha médiku ida halo atendimentu ba nia para halo kedas ona diagnóstika, ema ne'e moras saida. Labele husu nia, servisu sira hanesan mak tenke intensifika, la'ós fali halo fali fashion show. Mas ha'u sei dehan ba kanselor intervensaun polítika, hanoin katak semana kotuk mós sei foti kestaun ida-ne'e, husu atu halo be interpelasaun, ha'u dehan katak bankada sira ne'ebé halo proposta ona ba planu atu halo interpelasaun, bele ajenda ba para ha'u-nia kolega membru governu sira iha setór saúde ne'e. Atividade modelu fashion show ne'e akontese iha loron 11 fulan Janeiru ne'e, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha ne'ebé públiku halo krítika maka'as no konsidera governu inkapasidade totalmente, tanba ospitál fatin ba salva ema nia vida, la'ós sai fali fatin halo fashion show. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.